Good afternoon, maswera banji konse kumene muli. Pakali pano magalasi aja avalidwanso kachikena chifukwa chakunena kuti anthu ena anayamikira kuti magalasi muzivala. Guys, thank you so much. I really appreciate it. I'll take it as a compliment. So anyway, funso ndilomwe lija tilipati pa nkhondo ya Iran komanso America. So ndikukuwuzana pene tili, then afterwards kena tiwuzana koso mbuyo pang'ono chifukwa tinadumpha pena pakeso. So message pano ndi ya Trump. Pamene tili pano ndi message ya Trump imene iwo aitumiza. Trump anakuona kuti I think pa screen panopo muiwana message. Trump atumiza message yonena kuti the USA is locked and loaded and ready to go against the Islamic Republic of Iran at levels of military terror. Ukapitiliza kuko IST maka terrorist. Anyway, akuti strength and power not seen since World War II. Iwo akunena kuti America ilede locked. Yakonzeka kale chiyo sapakira kale kuti ipite ku nkhondo ndi dziko la Iran ikawamenya kwambiri mwamphamvu. You understand, mwamphamvu muja adafuna akathizimula pamene kucha Trump ramene wato message yawo amene and kumenya kumenanga kamenya Iran akuti it's like sizinaoneke dziko lonse lapansi chiyambeni World War II sana menyedweko pabena minyana. Anyway, so despite this ngakhale zizachitika, we have just been asked by Iran and other Middle Eastern countries to hold off any attack. Atu kuma Iraniyo, dziko la Iraniyo ndi maiko enanso around aduza kuti no musade police ajonde ziona ari mzimba arukani America awuli mafone police dziko la Iran paja. Okay, tibwe last kumene timalizeka message komano in that the perimeters of a deal has been agreed to. This would include the immediate, complete and total opening of the Strait of the Hormuz Strait and an end to Iran's nuclear threat. Based on this request, I have agreed for the future benefit of the world and likewise the survival of a successful and prosperous Iran to cancel the attack, subject to being able to rapidly make a deal. The country of Israel joins me in this commitment. The country of Israel joins me in this commitment. Get to work, everybody, and get it done. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Akuti wawa asiyitsa ndithu amafuna ayipasule Iran ayimenye zilisi zinaoneke koma akuti tiyimika ayipati pamene papa Iraniyo komanso maiko enanso aku Middle East akuti anapempha kumpempha Trump kuti usapange zimenezonso kupereka mpata kuti akuti iwowa akambirane kaye. You understand? Komano afuna apangeso clear since inu ndife timati koma Israel zimenezo akuti izizi even Israel yaraniso yavomera akuti so deal imene iyi ipangisa kuti pa Strait of Hormuz patsegulidwe akuti kuti wa Trump ndipo based ndekuti afuna aseve dziko akutero Israeli yavomera
anyway basi anyway palibenso ma nuclear threats chanchan zonse palibepo. Tifunse dziko la Iran. Dziko la Iran pa message imeneyi, pa uthenga umenewu la ndipo chani. Dziko la Iran lanena kuti ife sitinampemphe Trump, ife sitinampemphe Trump kuti asapange atake dziko la Iran, sitinampemphe ata pang'ono ayi. So dziko la Iran lakana. Timvani pamenepo zosako akamba za Trump, dziko la Iran latani lakana, akuti ilolo silinapemphe Trump china chilichonse. So akuna mandani zachidziwikire paja Trump ndi zochita zawo. I think it's up to you, muweruza nokha nkhani kuzana ndi imeneyi. Koma tikuchokera kuti tifike pamene papa, tikuchokera pakunena kuti a Trump choyambirira anayimitsa kaye ma strike ku dziko la Iran kuti amusaphulitse kaye zisiyeni chani. Okay, chifukwa chani a Trump anapeka chifukwa china kuti tikambirane, kapano chifukwa chini tinauzana kuti yayi ma interceptors zida zowakhera mabomba a Iran zawathera. Tamvana pamenepo. So pamene amati okay kabwino, so Iran ikufuna zonse kuti ma Americans wakamata kuchoka kuti basi athana nazo kuti Iran sangakwanise kuipanga defeat, sangayiwine. Iran ikufuna kuti iwo akamachoka mabase awo mu region achotseso. That's why Iran inakapanga strike Jordan. Timvana pamenepo. Jordan ku base ya America ako anakapanga strike mino kucha. So America inazabwera ndikubwezera. Okay, kubwezera hayi basi heavy strike, heavy je kuti kupha mwana banja family, you know, heavy, not heavy completely. Amenyamenya kwenda kucha Iran inazati ati bwezeranso ine inabwezera. You understand? Inabwezera ndikubwezera kwenda kuti ndikukaphresaso maship awiri a America amene anali kuchani, anali ku Egypt, kudoko padoko ku port maza Egypt, phulitsa kumene kucha. Koma Iran inazaneka comment inazati ma Egypt ndi friend. Egypt ndi friend ndithu nde sikuti chanchani yayi fere mangofuna ko zinthuzo zama America zizo. So atangotero mfuso ndikumati America inatani pale pa America sinabwezereso inakhala chete ndikupanga so hot the strikes, ndikuyimisaso kuti sitipangaso maataki. Timbani pamene sitipangaso yani maataki anayimisa ndithu dzulo anita kuyimisa ndithu kuti sitipangaso maataki. Netanyahu pamene amakhangara agwirizana ndi Trump kuti apange ma strike ogwirizana, then afterwards pamene akubwesa message imene ikuti basa basa tipanga strike. Koma Trump mbali ina anazankhabe kunoza kuti dziko la Iran, ama Iranians that are very tough, not hard tough. Anatero pakama pake pa Trump. So zimenza ukuzidziwa kuti Iran is tough. Last week, the strikes by CENTCOM has said that those were meant to degrade Iran's ability to disrupt the Strait of Hormuz. How many more strikes will it take to significantly? Well, you never know. Look, I mean, most people would have given up by now. You know, they've got no Navy, they got no Air Force. Most people would have given up. They haven't. So I give them credit for that. I mean, they're known as being tough. They're tough. Guys, thank you so much. Wow,